Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 23 tarík, 5 mac, 2025, cúkkurbaror hóboror máze onora beggúnore istikbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot olfo goríyore asé dé Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla torika ókkolore estemal goríyore zulum ottacár goríyore zar. Indiyar sorkaror elan, Indiyar bútore asé dé bidecitta ókkolore 1 macor bútore kiliyar goríyore saf gorí nelai felaiba. Amerika ar Cainar nozoriyat Arkan ore dhoóñr ekkán códori goríbar zaga banaibar Rohingya ókkolor ferecan. Israilor embasir ham goróiya dui zonor moot Amerika Washington DC máze. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot asé dé kessú Rohingya ókkolore héndilla beca beci zulum ottacár goríyore aiyér. Héndilla olfo goríyore asé dé Rohingya ókkol inor góre góre zaiyóre terrorist Mog bagi AA r torfóttun tuáñrattún fottí ek górottún ekzon ekzon goríyore héndilla ek raitollá 10 zon añárar fúañti fara táka foribó, zetará niki raitor 6thattú lóti dinor 6tha foijjonto ni añárar fúañti cómore haçaibó, héndilla ar tuáñrar farare nolibálla yó tuáñra farailla ókkol bekkúnottún raitor ekbor urgúma táka foribó buli hoiyóre yó terrorist Mog bagi AA r torfóttun hoiyóre héndilla ar tuáñra zodi ke héndilla añárar fúañti fara tákibolla manúic nodódde óile tuáñra ek góror fisettún uggúa manúcor bodola 10,000, 10,000 thiañ diya foribó buli hoiyóre héndilla domki ókkol diyóre yó aiyér. Héndilla ehón Arkan state ot aga gura hána fina loiyóre beca beci duk fadde hálotot máze terrorist Mog bagi AA ye ekkánor uore ekkán elzam lagaiyóre héndilla thiañ foicá gunári loiyóre aiyér dé yíanot máze Rohingyar torfóttun beca beci ferecanire zahir goijjé. Indiyar Border Security Force, BSF or zimmadar Asif Rif or torfóttun Indiyar Home Minister or torfóttun order goijjé mutafek Indiyar máze asé dé bidecitta zedún asé inore 1 macor bútore kiliyar gorí saf goríyore laibar order goijjé. Héndilla order goijjé dé mutafek Indiyar BSF or torfóttun Indiya zaga bazagat máze oinno decitta ókkol zetará asé ítarare dóri dóriyóre héndilla Indiyar sorkare ehón itta ziyólhána baniyóre raikké dé inot máze rakíyóre héndilla zar decót máze tare tare duñrai dibo buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyóre Bormar tún ar Bangladecóttun Indiyat máze zedún bekanuni manúic ókkol goliyóre asé, tarare yó deri noóite Indiyar sorkare bekkúnore dóriyóre foóñsai dibo buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyóre mozlum Rohingya zetarare niki janta militeri sorkare beca beci zulum ottacár gorédde inin sói nofariyóre héndilla baáror dec, héndilla dhakor dec zenin asé inot máze zaiyóre sáhara loiyóre táke dé ítarare foijjonto ni Indiyar sorkare gereftar goríyóre kessúre doijjat máze, kessúre Bangladecót máze, ar kessúre janta militeri sorkaror hátot máze foóñsai diyóre zadde yó asé. Amerikar sorkaror torfóttun Arkan state ot máze Cainar beca beci dhoilla bodhoilla project ókkol asé dé iínoré bondó goríbolla ze project niki Chainar sorkare janta military sorkar loiyóre miliyóre goijjíl de iínoré ehón Amerikar sorkare terrorism bagi ei loiyóre miliyóre iínoré bondó goríbolla fotóme Amerikar sorkare Bangladecór sorkar loiyóre miliyóre Bangladecór sorkaror army ókkolóre kessú Amerikar armyr torfóttun training wagaira diyóre miliyóre héndilla Borma loiyóre Bangladec loiyóre dhaki dhaki goríyóre Amerikar héndilla factory ókkol, héndilla training center ókkol kúliyóre Chainare hóñçaibolla ar Arkan state ottún Chainare dafaibolla kucíc goríyóre zadde yíanot mazé Rohingya ókkolor torfóttun ei Arkanor mamala zennán asé ennán Amerika ar Chaina dini decor zodi ke yían loiyóre zodi ke Arkanor sodori goríbolla ar sodori ekkán dhoóñr zaga banaibólla kucíc gorédde yíanot mazé héndilla Rohingya ókkol wábe zai faribár acá zennán accíl ennán acá totally fúrai zaibou buli hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Amerikar Washington DC t mazé Israelor embassy r ham goréya duizonoré asimbit mazé guli mariyóre mari félaiye. Zennán niki Amerikar Washington DC t mazé ekkán Jews koumor museum or dhake guli maijjé buli hoiyóre Amerikar authority r torfóttun hoiyóre. Héndilla e case yíanoré cóndo goríyóre Rodrigo 30 bosór, ze niki Chicago t mazé táke, ítare gereftar goijjé buli hoiyóre aiccé. Héndilla Amerikar sorkaror torfóttun yíanoré aró hoiyóre aiccé de Amerika hoddé yíanor mazé honó terrorism ar honó hatred, racism, discrimination ínin tái no faribóu. Héndilla sorkaror torfóttun íninoré saf goríbolla zendilla step ókkol loiyóre za foré, héndilla step ókkol loiyóre zabou buli hoiyóre yó sorkaror torfóttun elan goríyóre. Héndilla Israelor embassy Denon or torfóttun hoiyóre aiccé de Jews community re súon mani ar duk don mani óilde héndilla red line buli hoiyóre Amerikar sorkaroré Israelor embassy r torfóttun ar United Nation oré yó hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.